umumama yaje kukurogesha yawe yakazana nkorera muri Rumonge murate bikikana sabwe ati umuntu w'umumama yaje kukurogeshereza ifoto yawe yazaga ahantu nkorera muri Rumonge murate bikikana niwe yamaye kajya kanimero kawe nayo naguhamagaje rero acarama na mazi y'ibihumbi 105 acarambwira rero ngo ndakoroga umushwara arakugira ngo uhere mu nzu n'ibintu byawe byose ntibamenye ko ari we yakwicishije rero hari umuti nari namuhaye uyo muti yari kuzogutega ku munsi w'ejo ariko naragupimye ku gipimo canje cikiyo ndabona yuko we nta muntu urakorera ikibi kuko jewe ndi umukongomani nkorera muri Rumonge ahantu mu Kanyenkoko ndavuga ati reka maze kurondera ndakubwira ibintu bibiri bisabwa kuko jewe ntibyari binaniye kugira ngo ndakumenera amaraso yawe ndakwice ariko nuko nasanze we nta muntu urakorera ikibi rero ibintu bibiri bisabwa ikintu ca mbere ni iki n'amahera y'igipimo angana n'ibihumbi 29,800 kugira ngo mbanze nongerere ku uyo muti namuhaye ndawice mpejeje kuwica aca ndakubwira amazina yiwe n'ibintu ariko araguhora byose ikindi kigira kabiri ndagusaba kugira ibanga kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe urabibwira kuko yoca amenya ko ari jewe ndiko ndabikubwira kuko uyo mumama n'umuntu w'umubanyi wawe yavuye muri Bujumbura tubanguka rero kumwaca wari bikashe kugira ngo curungika ko ivyo 29,800 kuri aka kanimero karugurere mekashe amwejeje kuyarungika ucuma amagara kugira ngo mbaze nkureke ifoto yawe ku gipimo cyane cikiyo kuko n'ubu nihiri ikindi ucukora mwana ucutondera ibase y'amazi ucushiramwo amazi makeya hamucubura buji zine hamucizicana izo buji wendeye kuzicana uri mu cumba ucuma amagana kugira ngo maze ndakudugiriza ifoto yiwe wazi umubone muri iyo base y'amazi ubone jewe ibintu ko ndiko ndagukorera ko ari ibintu bizima kugira ngo uzoze kunshimira bavuga rero kumwaje wari mikaje kugira ngo ukiyarungika kuri aka kanimero amazina yanditseko kuri mikaje ni Ntakirutimana Opex. Ntakirutimana nde? Bebix. Wejeje kuyarongi gutuma amagara mwana ndaguhaye iminota 15 nibaze ko wejeje kuyarongi. Ndindira gato none nagira mbanza kumubona uyu muntu kwanza hama nkaguha amahera hanyuma. Jewe nakubwiye ko ngira ndagukorera ibintu bizima kugira ngo uzoze kunshimira. Rero ubwo nyene ndakora kuko jewe nkorera muri Rumonge ntakorera imyaka 12 kuko mfite umukongomani. Nico gituma nashatse ndagukorera ikintu kugira uzoze kunshimira wowe ugiye kurungika ayo mahera ucuma amagara waguze izo buji zine wazicanye mu nzu washizemo amazi makeya mwibase mace ndakudugiriza foto yiwe bakuyibone kugira ngo ntugire ngo niko ndakora ibintu by'ibinyoma uranyumva none uyu mugore yaguhaye angahe kugira ngo umuhemukire sinari nabikubwiye mbiriza rero ndakubwira wambariye witwa Ntakirutimana Felix nyica je ndabiguhaye ruhusha nyica mfe umvise kora umuti vraiment umviriza nanje ndaguhaye iminota 15 nyene kandi cemfa umviriza ndaguhaye iminota 15 ntarapfa mbi iminota 15 akazi kazoba kakunaniye nyarukiriza 15 je n'ubuzima bwarananiye nyica mfe Jase nyica mfe sawa honi sawa reka ndagukorera icyo gikorwa bana chapa kazi bana chapa kazi ahubwo umviriza bana jewe umviriza Felix ngira sige nimero yawe ndayisigira umugenzi kugira ngo ako kazi ni wagashobora ni wazoguhamahera ahubwo wewe sinzi wowe ubona no guhangahe ubonye mu minota 15 washoboye kunyica ubona no guhangahe vuga igihari rushaka uko vuga igihari rushaka je naranywe sumu byaranse mama wanje yaciye abifata je wonkerera umuti boto ushaka ngahe ibihumbi 105 niyo yonyene ushaka
umviriza je kugira unyarukirize ndaguha amajana 2 bikore mu minota 10 je cangarama aho mpagaze nimero yawe ndayitanga baca barungiye hanyuma umviriza Felix sikia kwanza wewe sikia kwanza nikwambie wewe baba sikia wewe kwanza hapa nitumie hizo pesa mimi nikufanyie kazi kama unataka umva Felix kama uko na njaa ushaka amafaranga ndakurungikire bimbwire ureke kubesha ndabizi ubuzima buragoye bwarazimvye ukitaka faranga je ndi umwana mwiza ndaguha jewe nkorera ahantu muri Rumonge jewe nkore umbiriza ndabikubwiye we sikia je nkorera muri limitere namaze kubona naho uhagaze ndazi naho uhagaze nkoje nkora muri limitere namaze kubona naho uhagaze umbiriza yenda kubarira irindira Felix genda buhoro ukitaka franga abantu turafashanya aho uhagaze ndahabona ntihoroshe aho wicaye ndahabona ntihoroshe jewe ndicaye jewe ndahagaze nacho aho uri aho telefone uri ndahabona mu mashine jewe ndi muri sikia jewe ndumugira neza je ndumugira neza ngira ndakurungikira amahera umva ushaka amahera yo gufungura dushaka amahera yo gufungura nje ndi umwana mwiza ndayarungika mugabo nsaba neza ukitanga franga yo kugura ico ufungura mbwira mugabo numbwira ngo bandoze wewe tume kwanza hizo pesa unataka ngapi wewe zoba ushaka ngaye wewe ubusuma suko kugenda vuga uti je ndashonje nifitiye shida ushaka yukurya ushaka ngaye niyo nyene ushaka sawa je vraiment ndakwemereye ni ufunguri je ndakwemereye vraiment bana je weekend ngira ndakugurire ndagenda yakurungikira ufungura uyu munsi ejo uzonywa kayeyi ndimashumwa kandi hanyuma nandi uzoturondera uwundi ubeshe siko kandi nanje niba binkorera n'ukuri aje cyane kwandika muri muri agenda hanyuma bya birozi mugabo wabonye ntibikora reka ntacyo ndakurungikire wirire mutama mahera aragoye guca siko sawa kandi merci cyara poa none witwa Felix nyene cyangwa ari ndi zino ufise tuzogume tuyaga ariko kandi bana mugabo yash bayi urazi ubwenge kweri ngo bandoze urazi ubwenge ndake usijari je ndakurungikira kayero usijari ko je numvise amahera aragoye my friend poa we guma ku murongo poa unyene bana aragushikiriye ariko tuzogume tuyaga vraiment yabaye amahera nuzi kuyaca wewe wambeshe nk'ikirofu warashira kubesha nk'ikirofu ngo bakora ngo fata ibuji ngo uje mwibasi suko bigenda hozo kwigisha imitwe bayi wewe wabeshe nk'ikirofu ngo uje mwibasi fata ibuji we nta bwenge je nzokwigisha je no mwitaho ndi umwana mwiza nzokwigisha kanda gutera ikiyeri kwanza tuze tuvugane twabanje gusangira rega turiko turasangira naho tutari kumwe sawa merci vraiment rega turasangira nyene poa wewe usijali jamaa yangu lakini ndafundisha sawa nisubiri dakika ngapi basi bana we ngoja tu tout de suite je numvise umushapu we n'ama business ko yakorana okay merci kandi ni nabyo byiza nibyo sawa